سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. Yang kami muliakan dan saya ta'zimi Gurunda Ustaz Hidin, S.Ag. Beliau adalah penyuluh di KUA Kecamatan Baranti. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan hidup. Beliau guru saya mulai di YPI Rappang. Bahkan waktunya ujian, saya tinggal di rumahnya beliau. Ujian nasional itu tinggal di rumahnya. Alhamdulillah bisa bersama beliau pada sore hari ini. Yang kami muliakan ibu-ibu Majelis Taklim Muslimat NU, JSM juga, jamaah safari muslimat. Datang orang tua kita, maaf, Pak. Terkhusus kepada para pengurus Muslimat NU Kecamatan Baranti. Alhamdulillah, sore hari ini kita mengadakan pengajian rutin. Tidak ada tema yang, degaga tema khusus yang saya diminta untuk dibahas, tapi yang berkaitan dengan keadaan, uleng ini adalah bulan Rajab. Iya tu ko uleng Raja'i, dua tellu paddoangeng napaggurungeng Nabitta. Yang paling masyhur doa napaggurungeng Nabitta itu, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Jadi, "Allahumma barik li," e Puang, tatambayangnga barakka, yaregga talengnga barakka maraja ri lalenna uleng Rajab. Iya ko barakka illau berarti derajat. Iya ko makkeda te berkah berarti kualitas. Iya ko mabbicara barakka i tauwe tu istilahnya nilai. Ina iya ko meloki ale barakka, diangkat derajatnya, perbanyak membaca istighfar. Tapegaiwi baca istighfar okko ilalenna uleng Rajab. Magi na istighfar naanjurkan tau panritae? Nasaba engka to haddese'na Nabitta makkeda, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Syahru Sya'ban syahri, kata Nabi. Iya uleng Sya'ban ulekku, naseng Nabitta. Syahru Ramadan syahru ummati. Iyaro uleng Ramalang ulenna ummakku. Jadi, iyako makkeda syahru Rajab syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala, berarti istighfar ko tu maega. Iyako ulenna Nabitta, pegaiwi salawa. Iyako uletta, nasaba uleng Ramalang tu uletta, okkoni tu yonroi mangillau. Nah, makanya tellu itu, uleng Rajab yonroi baca istighfar mega, uleng Sya'ban dipegai salawa, kemudian nanti bulan Ramadan perbanyak membaca Al-Quran dan salat. Sekaligus puasanya. Jaji tellu. Jaji iyaronna ibaca paddoangengngi, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iyako jama, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Artinya, illau doangeng ti keluarga. Kita doakan. Jadi, iyako iyaro paddoangeng ibaca, setiap kita berdoa, usahakan ipatamai ro paddoangeng. Okko ilalenna uleng Rajja, matu sampai Sya'ban, iyako kopi Ramalang matu, nappa paji baca. Iya. Nasaba barakka illau koe. Kemudian, amalan aga selain banyak istighfar? Iya ko iya, Bu, istilahnya, iyaro yasengnge istighfar maddupa-dupammo. Engka malai istighfar kaminang maponco'e, makkeda bami astaghfirullahal azim. Engka lalo makkeda bami astaghfirullah. Iya. Engka to baca astaghfirullahal azim. Engka to baca astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka to bacai Allahumma anta rabbi. De nakkeda astaghfirullah. Makkedami Allahumma anta rabbi. Idi Puang, Allahumma anta. Idi Puang, Puakku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Degaga puang sangadinna idi Puang. Jadi makanya itu pengakuan, makanya itu yang disebut sayyidul istighfar, nasaba pengakuan mi. Imonri pitu millau tobatna, ja Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu. Jadi millau alinrungeng memang tokki. Jadi iya paddoangengnge, makanya makkeda Nabitta, degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala, nassabari ibellisi terri sampai matanya bengkak. Coba. Jadi boro matanna ibellisi terri, monro massessa kalena, nasaba napaturunna Puang Allah Ta'ala sayyidul istighfar. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala napodangngi Nabitta, podangngi umma'mu Muhammad, iyako nabaca iya paddoangengnge cicak passoi, namate iyatu essoe, iya jamingngi, okki surugaku monro. Iyako nabacai ko wenni cicang, namate iyatu wennie, iya jaminanna. Makanya iyatu paddoangengnge makkeda tau panrite, nigi-nigi mamalkangngi, namo akkaduami nabaca, sisa ko essoi, sisa ko wenni, isa suruga itu. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala langsung tama suruga. Iya, de na langsung tama. Makkedami Puang Allah Ta'ala ujaming, tama ko suruga. Apa iyatu ko jaminan, Pak, Bu, engka yaseng mati syahid. Iya ko mati syahid maddupa-dupang. Engka mati syahid iya memang deni dio, deni cemme, deni tolai pakeanna. Iya moro pakeanna napakewe, narekko pakeanna napake te mamusu. Dena ni walung, pada di makkeda yalengi pawalung itu tidak diganti, cukup itu pakaiannya dipakai untuk dimakamkan. Tidak diganti bajunya dan juga tidak dimandikan. Ya, ko mammusu ite namate, mammusu memperjuangkan agama Allah, pada koe Palestina ro, yang meninggal itu memang tidak dimandikan lagi. Sebab natteangi memang tina bitta. Maka itu darahnya itu menjadi saksi kelak. Itu, tapi selain itu dimandikan. Kega mati syahid, mati karena melahirkan. Mati syahid itu ya tu. Mati karena tenggelam. Mate labu. Mate syahid tau tu. Biasanya mate syahid, Bu, manessa jaminanna suruga. Kemudian orang yang meninggal dalam keadaan menuntut ilmu, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Nasalai bolana lo mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Jadi itu kelebihanna tu. Mattuntu paddissengengnge. Makanya ko engka anakta, sitongenna makanja ko mabela-belai massikola. Aja na macawe. Pappesantrengngi, ya, ko ki pesantrengnge mate, itu mati syahid. Makanya ko engka anak malasa je sitongenna ko pesantren aja na diparewa. Iye, aja diparewa. Majami tu millau doang, makkeda okkono tu mate. Itu istilahnya ko to melo, ya, makanya sebenarnya pondok pesantren yang bagus, yang bagus itu memang nasiapkan perumahan untuk santri yang sakit, tau matoanna lokkoro. Aja nanana iparewa lo bolae. Tau matoanna isuro lokkoro monrongi. Ya ko mate anakna okkoro itu akan mati syahid. Nasaba makkedani hadis e, "Man kharaja fi baiti," nigi-nigi tau salaiwi bolana, li talibil ilmi, untuk mattuntu paddissengeng. Huwa syahid hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi iya ko rewe'ni lao bolana, de'na nirekeng. Ega makkiro. Pada idi he. Loki mappengajian makkoe, makkeda meka lao mappengajian. Natakko naleppuki oto na to mate, mate sahiki. Majami to millau doang makkeda mudah-mudahan ko karo matu majelis taklim e mate. Mita maneng mopa mate di. Kemudian, itu yang mati syahid. Kemudian ada juga mengatakan orang yang mati karena tertimpa reruntuhan bangunan. Iya. Makanya termasuk longsor itu juga. Kemarin di Palu itu kayak likuifaksi, kemudian tsunami, itu kan mati syahid. Carana Puang Allah Ta'ala supaya atanna itu selamat. Umat Nabitta. Luar biasa, Pak. Cuma idi mi makkena-kennai musibah. Padahal sitongenna itu ipassalama, nasaba kematiannya itu mati tenggelam. Nah, ko mati tenggelam itu mati syahid. De'na mega pakkutana mulai. Cuma kami tau panrita makkeda, de'na iya manenna mate labue. Ja kamang kapaboto, lomi boto, nalellungi polisi, namali, namate. Koni mate salami naseng itu. Tapi ada ulama tidak. Pokoknya semua orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Ya. Jadi makanya saya wasiatkan ada beberapa itu. Itu keistimewaan-keistimewaan, tapi kan tidak bisa kita minta itu. Istilahnya makie. Jadi rulle missengi ro makkeda mate syahid moki ga matu. Makanya kalau saya amalkan sesuatu yang bisa menyebabkan kita mati syahid. Aga na iyaro amalan, termasuk aja tasilappessa jenne. Kecuali wanita yang haid, jangan berwudu. Wanita haid itu tidak boleh berwudu. Jadi, aja tasala jenne, ya narusak jenne, tausahakan ima jenne. Jangan jauh dari wudu. Nah, itu jenne barakka toh. Orang yang ada wudunya itu selalu dijaga oleh para malaikat. Engka tu ada khadamnya wudu itu. Biasanya khadam malaikat penjaga. Ya, makanya itu tau makanja ko engka jenne'na de tu nakenna iya tu pattipu-tipu e. Aga je senna rupa campa-campa e. Tidak. Narekko engka jenne'na tau e. Makanya ko to melo pasai suroki majjenne. Eki salai bola jenneki. Nah, dari Karawang misalnya engkana nappa illau dina, maka bessa. Nah, bere molo wonna, na bere mana to. Itu yang karena tidak ada wudu. Tapi sitongenna kan engka penangkalna iya tubuh. Untuk apa engka metto tu je tu tau magampang lai, magampang yala gaganna. Engka tau tuli makkita terru. Tuli takkajenna makkolala matane patasi. Takkita makkai magampang yala gaganna tu. Apa pada metto ko sitengngani otakna makan. Ini metto tuli pada tau cakkaruddu e. Sebenarnya penangkalnya itu, Bu, ada. Iya ko to melo salai bola, termasuk itu baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Tapi ipakanjaki tongengi bate bacai, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Bisa mo pahang ero? Bismillahi tawakkaltu alallah. Nasaba asenna, nasaba Puang Allah Ta'ala, wonroi mappasanre, Bismillahi tawakkaltu alallahi. Manengka dobolo. Bismillahi jolo, nappa tawakkaltu, nappa kasi alallahi. Sakkammaya tu paddoangeng, paddoangeng sembarang, Pak. Namo tania. Namo anu napasang te okko lalengnge ku iya tu napake. Namo iya tu jingnge lesse to ku iya tu ibaca. Lesse tu jingnge ku iya tu ibaca. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa. Degaga ulleku Puang. Idi laleng. Jadi baca ko to. Aja na to jokka bang, Pak, engka to tu tau ingat nami napassa keke mausu iya toro napale yolo aja. Tania, iyaro jo tabaca paddoangeng, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Nggih. Aganna yillau ro Puang Allah Ta'ala ko to makkeda bismillahi, yillaui langsung dari asmanya itu. Idi mi Puang onroie. Berserah diri. La haula wala quwata, degaga elo ulleku. Makanya serahkan inappa ki jokka. Iyatu ampai, iya matotu ko bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Engka to tu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Itu bismillah mega. Engka 27 bismillah tu. Tapala maneng iyaro. Bismillahi la yasrifus su'a illallah. Engka to tu. Jadi bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Iyanaro ibaca, narekko ciaki nakenna iyaro napaccampa-campae, iyako puraki massempajang mangaribi, sibawa massempajang subu, ibacai ku Fatihah kaciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masing-masing satu kali, nappa ayat kursi. Pura ayat kursi, ibacani iyaro, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Akkatellu. Iyako mangaribi ni baca iyatu, nadapi subuh tu de natipu ki tau. Iyako mangaribi subuh ini baca, nadapi mangaribi, iyako mangaribi nadapi subuh. Makanya disebut amalan pagi dan petang. Apalagi ero to? Fatihah. Qul huwallahu akkatellu. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, akkaciceng maneng. Ayat kursi akkaciceng. Jadi itu ayat kursi, yang saya pernah dapatkan itu ada tujuh amalannya. Engka pitu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dari pangokko tu. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Engka tu hurufna mim e. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Mim sio ko tu. Iyanatu nakkeda kalicubuki okko lapalangnge. Ko engka bolata mabela melo ipalla-palla, ko Juppandang ciaki ko natamai panga, iyaro ibaca, ibaca neri iyaro. Nappa koro mim e ipatama iyaro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Naisubbu iyaro boleh ko ri laleng lapalang mim e. Itu dalam ilmu hikmah. Iya. Jadi, iya tosi talai bolata tassillekeng okoro. Appeneddingnge. Kenro-kenroki. Engka lalo makkeda namo lakkai ko lai jokka napaccanringeng iyaro ribacangi. Iya. Iya. Iya engka lakkaina, iya tomi de gaga sabarani. Di Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Okoro ba ipatama. Man dzal ladzi yasyfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Okko siro mim e paccappuran. Iya. Jadi pitu tu iya maneng. Tapi ayat kursi. Ya, pi aku baca anu mi, de to dipake iyaro. Hanya napake dalam ilmu hikmah, dalam ilmu hikmah. Iya ko makkedaki, wae, wenni-wenni patu tuli bacangnge. Iya ko meki marippa, sappa banni iyaro huruf hijaiyah, iya de e gaga ko suratul Fatihah, toki oko kertasa'e ko jumai ko elei, nappa tatempele ro bolata. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala de nenreki pana itu. Cari huruf hijaiyah yang tidak ada di dalam suratul Fatihah. Jadi engka tu huruf hijaiyah de ko Fatihah, satu pitu. Aja no teppungi, tasappai. Ipodan dia mesiki Pak Guru. Makanya gurutta dalam kitab-kitab hikmah ini, Pak. Itu ko dalam kitab Mujarrabah Kubra ada, makkeda to panrita e, mamalkan iyaro, makkeda iya ko iya tu yoki nappa itaro ko onrong, istilahnya barang yang kita punya, de ninnau itu tau. Makanya di kendaraan kayak di motor itu bisa ditulis, tapi aja na iyawa taro, kaja ko kiselana yoki, ko kertas saya nappa tempele. Jangan di tempat yang bisa kotor karena itu huruf hijaiyah. Itu ada tujuh, tempele yokoro. Itu tidak akan dicuri. Ya, ko ninna wita werewa memang itu. Ya? De to ninna wita darat ta. De bisa ko tanah-tanah yang itu berupa barang. Ya, biasa rumah ko natempel ko kendaraan yang nataro tauwe, itu biasa di tempat emas, seponrong ulawenna nataro, itu dia tulis. Engka to biasa runtu, macca. Jadi dia itu tulis naoki okko otona nappa nala stiker, KO macca tu ya. Ada beberapa mobil itu saya dapat, mobil habaib. Melalui TKW Asma ini. Sudah disebut dengan Asma karena dia huruf lafaz. Dia tempel di mobilnya. Tapi ya koni tete ini seng makkeda maja nengka huruf hijaiyah, padahal itu adalah huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Huruf hijaiyah yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah dipakai. Jadi itu ada beberapa yang diamalkan para ulama yang seperti itu. Ya. Kemudian di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala, appuasaki. Magala, mappuasa. Tapi iyaro puasa sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De' to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko hadese, makkeda sahabae, iyaro Nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa, samanna de' nengka nabuka. Bettuangenna samanna de' nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru napuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu Nabitta, toli manre ko uleng Raja, samanna de' nengka napuasa. Bettuangenna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silakan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onaro, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua hadde saulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, ko ipabbicarogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna, ko uleng Raja nasaba passidekka, tani wae rinung siba beppai. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung elang, iya senna, jarakania, oh iya, jarakania, mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Paham maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu, pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi bebanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, nawedding ibantu-bantui, tabantui. De' to nakkeda tapaleppekengngi inrenna, de', ibantu-bantui. Bisa makkeda, "Oh, iya nanae massikola, memang kamaja ko uleng Raja, makanja ko ibantui." Meringankan beban istilahnya. Iyatona menghilangkan beban, iringangemmi. Iya. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api naraka. Pahalanya juga besar. Jadi maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Raja. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pege istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Raja taggangkulleangngi tapega istighfar ta. Makkeda astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau makkeda astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu tidak kacau bonco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De' tona mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccori amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, Usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Salawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi. Bacangi salawat. Nah, salawat kaminang makanja itu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukui. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid." Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Jadi, iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Pakkoling akkatellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapang ko mattahayyaki di. Isaliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya wedding dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Jadi, iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Baca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iyaro. Apa magai? Iyatu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng tobae, langie melo nola menre. Jadi, yakko de tassalawat, de natabbukka. Pahami? Jadi, yakko meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawatki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi, assalawatki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bammi, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato senna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Itapala manemu iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Apa mega to tu, biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, keregi na guru iye. Isenna iyaro te sideppena, natanai ka, nakabbi ka naseng. Wedding ga jepe naseng, ibaca tahayya e ko to millau doang. Kaka to mata maka kunrui. Naseng tadakku ternyata tahayya, iyaro biasa salawat. Naseng wedding ga jepe ibaca tahayya e ko to millau doang, nakku aga biasa tahayya. Iyaro nakku baca salawat, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, makkoniro ko makunru pahang ite. Namarajae wade dissangi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Nah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to yani tu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajat na Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajat na Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kitab na Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Di noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi, de'na sembarang tu ko to massempajang sunna, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya ko iya, ko iya biasa-biasa, biasa-biasa. Yang penting massempajang sunna ki to. Sempajang sunna haja. Biasanya tu ko sempajang sunna haja, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu rakaat tellu, rakaat kedua. Magi na Qul Huwallahu rakaat kedua, makkeda patemma korako nappa millau. Pa, iya tu panguppuna sempajang sunna e, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupan. Termasuk sebenarnya sempajang parellu e, makanya tuli wappaseng tu iya, aja tale panguppu tabbat yada. Iya, aja tale panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko tale panguppu, de. Namo tabaca kasi sebbu tabbat yada, de to tamadosa. Apalagi talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mengangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunnah haja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu. Apa makkedanya uwe? Maddarekeni de pada jamai. Gitu. Tissamoga je, tissamoga padilana sure ku ibaca laleng sempajang. Upasangi, iya ko tabaca suratul Waqiah ilaleng sempajang, akka 10 pi tabacai saliweng sempajang, nappa pada ko tabacai ciceng ilaleng sempajang. Pahami? Gitu. Jadi, iya ko mabbaca Waqiah ki, ciceng mi tabaca pallawangenna mangaribi isya, natakko okkui sempajang sunna e tapalettu Waqiah, aja na tabacai ko puraki massempajang sunna. Okko na sempajang sunna e tapalettu, pada ko tabaca akka 10 suratul Waqiah. Sisala tu ko ki laleng sempajang. Makanya ko massempajang ita nappa temma korang, akka 10 tu temma korang na cicemmi. Gitu ke? Magai? Nasaba pahalana, iya ko isaliwenna korangnge ibaca, ko korangnge ibaca, isaliweng sempajang, ko engka jenne 10 appalanna. Tapi iya ko isaliweng sempajang, iya ko ilaleng sempajang, 150 appalanna satu huruf. 15 ya, bukan 10, 15. Jaji akka 15 tabaca Waqiah, nilainna ko ki laleng sempajang tabaca. Makanya iya ko massempajang sunna ki, tapalami suratul Waqiah, ko ki lalenna sempajang sunna e tapalettu. Aja na tabaca saliwenna. Apa pada-pada mui tu ko to mangaji sibawa ko to massempajang. Ibaca iyaro surah. Makanya ada ulama kita itu de nengka diruntu mangaji. Apa okki lalenna sempajangnge nabaca. Massempajang sunnai, nabacai. Itu. Makanya pasangi aja tarogi ya. Pasangi supaya de tarogi. Pallawangenna mangaribi isya, tania wettu mangaji. Pasang ya. Pallawangenna mangaribi sibawa isya, antara maghrib dengan isya, tania wettu mangaji. Ya ko iya aja tapake mangaji okkoro. Aga pa ipake? Sempajang. Sempajangi okkoro. Yolona mangaribie wettu mangaji, tania tosi sempajang. Pura sara makkoe, lettu mangaribi, de nawedding to massempajang sunna. Itennia wettu sempajangi monrinna sarae, wettu massikkirimi sibawa wettu mangaji. Tapi imonrinna mangaribi lettu isya, tania tosi wettu mangaji, wettu massempajang tosi. Makanya pallawangenna mangaribi isya engka sempajang sunna, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna engka to makkeda sempajang sunna toba, pada-pada moi. Awwabin nasaba torewa, taubat karena diaddampengi dosa. Magi niaseng torewa, nasaba puraki makkareso ko lino, yurusu maneng jama-jamangnge, dare'e yurusu, balu-balu'e yurusu, galungnge yurusu. Mangaribi isya to monro masigie, aja na torewa lao bolae. Assempajang sunnaki enneng rakanna, makkeda Nabitta padai appalanna ko massempajang sunna ko 12 taung ettana matteru-teru. Iyaro awwabin asenna, pallawangenna mangaribi isya, Kega matanre appalanna ko mangajiki ne ko massempajang? Iya ko mangajiki namo tabaca siddi geso, de to nakkeda pada appalanna ko mangajiki 12 taung, de. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, pada ko massempajang sunnaki 12 taung ettana. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, pallawangenna mangribi isse tania wettu mangaji, tapi wettu massempajang. Paham ya? Mega mapeddi ulu. Apa engka bacana yo kada-kada. Iya mi ya wangaji ko pura massempajang mangaribi te stas. Nappa uganrusu mangaji. Iya ko iya, de nasalah. Rogi mi. Ko to melo maddeke pahala, de nasalah, mangajiki, malolongengngi appalang, lolongeng topi barakka. Tapi iya ko paddekeng, rogiki. Sempajangi okkoro, nasaba wettu sempajangi ero. Wettu sempajang. Jaji ero mangajie, tapalao monriwi. Inri taro, okkogi yolona mangaribi, okkogi monri nessa. Nasaba iya tosi yolona mangaribi, namoni suroki massempajang de to nawedding. Apa nappiang memettui Nabitta. Degaga sempajang ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Makanya engka eppa surah ibaca ko melabu matanna essoe, wasyamsi, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko tapannennungemmu iyaro esso-esso, insyaallah pada wae bosie dalle'ta. De nappettu iya tu. Iya. Jadi, okki tu monro ko pabbalu-balu, insyaallah lancar balu-baluna tu. Iya. Yang penting tamalkangi. Eppa surah, wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Sebelum labu matanna essoe. Eppa surah. Tapalamu qul a'udzu birabbil falaq to. Pasang de tapalai mate bawang. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Jadi wasyams jolo dibaca. Itu wasyams surah ke-91. Ya ko wallail surah ke-92. Nah, jadi qul a'udzu birabbil falaq surah ke-113. Kemudian qul a'udzu birabbin nas surah ke-114. Sideppe-deppe maneng itu. Jadi sideppe i wasyamsi ba wallaili, sideppe itu qul a'udzu birabbil falaq sibawa qul a'udzu birabbin nas. Ko de tapalai tabacai. Ya ko weddingi, aga senna? Tapi iya ko iya, Pak, namo je tapala Korangnge, namo tapala wedding to tale Korang tabacai. Apa engka to tu kelebihanna ko to makkatenni Korang. Runtu ko haddese, makanya Nabitta menyentuh Al-Quran itu mendapatkan 2000 hasanat. 2000 deceng ilolongeng narekko yakkatenni Korang. Depa nibaca ye, nampa yakkatenni. Makanya itu ya anak-anakku yang pattilawah, marippe ni awita iyaro HP na mani toli napakko ako mangajiwi, dena nabawa Korang, pattilawai ro wita nala mani rippe na iyaro, dena pada tu barakka, sisalai. Iya. Makanya juga Al-Quran itu punya syarat, la yamassuhu illal mutatahharun. Tidak boleh disentuh kecuali oleh orang yang dalam keadaan tatahhar, suci. Iya, makanya tausahakan inangka Korang. Apa namoi karawa mitu Korangnge 2000 tappalan. Tapi aja tosi niakkalengi. Tuli karawa batosi makko napasi. De, makkeda engka sia 2000 yala silalona. Apa engka tosi atu tau ya sia, ya tosi atu nakkalengi nasa tuli karawa batoni. Itu. Jadi ini penting saya wasiatkan. Jadi eppa wettu, Bu, sebenarnya lima wettu, tapake guna tongengi. Yolona mangaribi makanja mangaji atau massikkiri. Imonrinna mangaribi lettu issa makanja ipake massempajang. Sepertiga malam makanja ipake millau doang dan salat. Menjelang subuh di waktu sahara ipake toba. Imonrinna i subuh lettu isra ipake massikkiri. De to nawedding massempajang okko tu. Okko pi isra e nappa ipake massempajang. Sholat sunat syuruk to. Iya penijama iya tu narekko tamai di waktu syuruk itu kan dikerjakan sholat sunat isra. Jadi monrinna subuh tu de'ga sempajang, kecuali masuk syuruk itu baru bisa. Engka to tu makkeda iyaro sempajang sunat isra e, sempajang sunat duha mo, ri pammula wette, bukan. Saya berani mengatakan tidak. Magai, sempajang sunat syuruk e, panguppuna Wadduha sibawa Alam Nasra. Disunnahkan. Iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, ayat kursi akka 10 rakaat pertama, qul huwallahu akka 10 rakaat kedua. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, lengngi paddoangenna, Allahumma duha, duha, wa baha, baha. Iya ko paddoangeng sholat sunnah syuruk, beda. Itu Allahumma ja'alna nura. Nuru itu. Salah. Yang ketiga, iya ko sempajang sunnah duha di awal waktu, itu imaseni ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang sunnah syuruk, makkeda Nabitta, pada ko laowi umrah sibawa iya ketellu. Sisalah. Jadi ko engka tau makkeda iya motu sempajang sunnah duha di awal waktu iya mato syuruk, tania. Tidak sileangengngi, ha. Iya. Pada-pada memang sempajang sunnah. Makanya, iya idi de gaga jamatta, de to gaga tapi ko rewaki, pura massempajang subuh, aja tasalai masigi e. Asikiri-sikiri ni, ada baca. Tabaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu 166 kali. Apa? Allah, Allah, Allah. Itu 66 kali. Baru hu, hu, itu 77 kali. Nappa itu tu Fatihah. Itu sikiri lahiran, sikiri rahasia, dan sikirnya ruh. Orang yang mengamalkan itu insya Allah husnul khatimah. Tapi caranya tadi dibaca itu, la ilaha illallah. Aja kada la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, itu kan ditarik. La ilaha illallah. Itu makanya masuk. Makanya kata itu mengikuti irama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Engka tu maco karena dia tarik itu. Engka to tu rate bang. La ilaha illallah. Itu. Jadi itu anunya. Makanya kita pakai itu. La ilaha illallah. Iya mi ko malam-malam mai tappa'ta, biasa tu. Mu mabbere jamaah marejji to, mu massikire marejji to, matana maneng alelewe, aja tacuku, cengaki. Ko pura massempajang subuh. Melihat ke langit itu, takkai. Agak tertarik sedikit ini. Nappa talokko cappa lilata talleppongi, tabaca, Allah, Allah. Itu dengan pelan, tarik. Insya Allah, itu dikuatkan iman kembali. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.